ja jestem piratem mórz i muszę iść po to, co mi pisane. Muszę iść po to, co mi pisane. Pisane. Za gwiazdą mam iść, za gwiazdą mam iść. I nie wiem, gdzie pójdę, i nie wiem, gdzie pójdę. To ja jestem piratem, który poszukuje skarbu, lecz nie wie jakiego. To tajemnica, a wiąże mnie. Idę i nie wiem jakiego skarbu znajdę. Chodź, pomożesz mi i proszę, to bardzo ważne. Proszę cię.